Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANA torfóttu aijja bicíbbar 2016 Novembaror 10 taríkor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Bormar hókumote izin diyé Mongdur uttore modot ókkol foóñsaibálla buliyaré international organization ókkolore. Bormar mazé genocide koum hótom gorédde híinore rukíballa conference goijjé Bangladecór mazé. 969 gangor maincé Methillar Musolman loi arekbar fobzat tulibállar kucíc. Ostreliyat asé dé Rohingya ókkolor cántir horotal. Búthor októt eddilla búthe zitonor baade awasor andaz bodoli giyói Donald Trump. Hóboror detail. United Nation Humanitarian or torfóttu hoiyé dé, Mongdor mazé Oktobaror 9 taríkor baade Mongdo Butidong Rattidongor mazé ziín niki insáni hukukor modotor babote ham ókkol goittó híin tíai giyói dé 4 háfta baade giyói dé mongolbar din foóilabar modot ókkol foóñsaibálla hókumote ezin diyé buliyaré hoiyé. United Nation Coordination Affair or torfóttu hoódde Bormar hókumote United Nation ore ziín niki humanitarian ham ókkol goríbálla ezin diyé hénan ekkán bicí bála ham óiye buliyaré hoiyé. Ar Mongdo Butidong Rattidongor mazé gura fuain ókkole hána loidda elac loiyaré beca beci duk far buliyó hoiyé. Bormar mazé Rohingya koumor edda ar oinno Bormar Musolman ókkolore genocide, yáni koum hótom gorédde híinore rukíballa buliyaré Bangladecór Hefazot Islamor partir torfóttu uggúa conference goijjé. Conference íbar mazé faisala goijjé dé, muúntu Novembaror 18 taríkor mazé Bangladec Chittagongor Antorkilla mosjidor muúntu uggúa dhoóñr gorí horotal goríbo, Bormar mazé Musolman ókkolor edda Rohingya koumore genocide gorédde híinore rukíballa buli. Yá baade arekbar Novembaror 25 taríkor mazé Bangladecór Cox's Bazaror mazé yó horotal goríbo buliyaré hoiyé. Ar ítara horotal gorónor moksúd óilde Bormar mazé Rohingya koum edda ar ziín niki Bormar zaga bazagar mazé Musolman ókkol asé híinore genocide gorér, koum hótom gorí felar híinore rukíballa buli. Giyói dé háilla Bormar Methilla zaga yíanor mazé Musolmane duan besedde, duan ókkol báñgi felaiyé, 969 gange Musolman loiyaré arekbar fobzat tulibálla kucíc gorér Methillar mazé. Methillar hospitalor dháke duan besedde Musolmanor duainna ekzonoré honó hosúri sára 969 gangottu motorsaikkel loiyaré manúic dui zon aiyaré hé duainna tiní zonoré beca beci mara dóra goijjé. Ítarar maranor zoriya eggúa Musolmanoré hospitalot tulá foijjé, ar zonoré de asé matá façi giyé goi. Ehón ítarar hálot bicí norom ói giyé goi. Ar é mamala hénanor mazé hókumotor fulic tákonor baade yó hókumotor fulice hé 969 gangor manúic híinore norukíyaré ar ítarattú honókkan action nolor. Yar age yó Methillar mazé Musolmanoré hótom goríballa buliyaré 969 gange edda Ma Ba Thaye beca beci kucíc ókkol goijjé. Giyói dé háilla Ostreliyat asé dé Rohingya ókkole miliyaré eggúa cántir horotal goijjé Canberra, Ostreliyar mazé. Hé horotal íbar mazé Rohingya koumolla buliyaré sinta báfana goré dé manúic ókkol 17ré házir accíl. Ítara awaz tuillé dé Bormar mazé Rohingya koumoré genocide, koum hótom gorí feladde híinore rukíballa edda ar Rohingya koumoré hosúri sára dóri dóri nizai nizaiyaré mari feladde bon gorédde híinore rukíballa buli. Ar Rohingya koumor uore sóiyi bisar goríballa edda, Rohingya maiyafuain ókkolore military, border guard police, 969 gangor maincé rape gorédde híinore rukíballa edda, ar Rohingya ókkolore decítta hók furafuri diballa buliyaré awaz tuillé. Amerikar mazé noiya president óiye dé Donald Trump e búthor agottú hoiyé dé hotá edda, búthor mazé zitiyaré milaiyaré hoódde tokorir loiyaré ki forók óiye dé, zinínar babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Amerikar noiya president óiye dé Donald Trump búthor age hoiyé dé hotá edde bút baade zitiyé né hoiyé dé tokorir loi ki forók óiye dé yían milai saitó sailé, foila cúrut Donald Trumpor kélaf búthot hissá loiyé dé Hillary Clintonoré izzot diyé. Hillary Clintonor Democratic Partyr torfóttu yó kúci edde mubarek hotá telifónor duara hoiyé. Búthor age barábarir woktót Donald Trumpe Hillary Clintonoré boki zoki matái doror lofzó estemal gorí hotá hoi mamela goijjé dé endilla. Hillary Clintone yó hoibar raha no táke fán doró gorí juab diyé, lekin bút baade dunúzon ekzonoré ekzon izzot gorér. Lekin bút baade dunúzon ekzonoré ekzon izzot kodor gorédde yián dimokrasi dec ekkánor dil kúci óde ek nozor hísafe dahá giyé. Bútholla tokrir goijjé dé woktót Donald Trumpe aga gujja sára hílawala hotá ókkol hoiyé, inor ilzam ókkol ibar Republican Partyr hásti ókkole uddúa tonkid goijjíl. Donald Trump nize yó ibare dam no dede ítarare zeénor eén juab diyé. Lekin búthot ziti baade fura decór Democrat ókkol, azad kéyal ókkol, ek decór dil rakí ittehador sáte mili zuli tákibolla zor diyé. Donald Trumpore bút no dibálla fáisala goijjé dé iín gelle háilla táki giyé goi. Ítarattí buddí loi mocuwara de tor torika hásil gorí doóñr decót ittehad banai rakíbolla háte hát milai age boçíbo buli yó hoiyé. Búthor age Mexican ókkol, Musolman ókkol edde hábsi ókkolore hínsa gorí hotá hoiyé dé iín bura torika loi burai goijjé dé iín muthe búthor age ammuk ofán horkot goijjé dé. Ze horkotot fottí koum, fottí dormor American ókkol cámil óiye, ziíne Republicane hókumot goríbo dé yián, Republican Partyye hókumot goríbo dé yiánor iccá rakí buli hoiyé. Laráittú wafes foóñiccé dé American military ókkolor izzotor uore háni ofán hotá yó hoiyé dé endilla. Laráir wafes military tonzime guccá goijjíl dé iínor samna gorá foijjíl. Lekin bút ziti baade awasor andaz bodoli laráittú wafes aiccé dé military ókkol taajubi insán ókkol hoi tarif goijjé. Mexico cámil hodún dec ókkol loi hoijja tuade hotá hoiyé dé endilla American ókkololla ahám tonzim NATO ttú uddúa neli zaibogói hoi hotá sossoraiyé dé Donald Trump ehón fottí zon edde oinno dec ókkolore bekkúne kobul goré dé razi rabbot ekkán tuai hoijjattí duñre táki borabor faida ofán fúañti ham goríbo dé ar fozzatottí duñre tákibo dé yián buzái hoiyé. Ehónor halotot Donald Trumpor hotá edde age hoiyé dé hotáre milai sailé Donald Trumpor uore maincór nozor bicí ofán, bicí iccá maincór fosón mozin ofán hoiyé dé. Asolot zendilla buzá giyé endilla dahá no zar. Seder beder hotá hoiyé dé iín bori raikké diyó dahá zar, ziín Mistar Stevene zanai diyé dé. Donald Trump zitilé koumi wadi ókkolor takot bori zaiboi hoi gollot buzáre fali raikké dé Bormar furan wozir ekzon U Win Myint koumi wadi Ma Ba Tha ókkolor kéyalot faní dhali diyé fán ói giyé goi. Donald Trumpor tokrire bicí maincóre ammuk gorí diyé. Amerikar mazé ze zitibó zituk, Bormar siyasot, Bormar Musolman, Bormar Rohingya ókkolor uore ítarar nozoriya bodolibar nái. Bormar hókumot ókkolor insáni hókor uore jurum ókkol ziín goijjé ar gorát asé, iín Donald Trumpor Republican Partyr torfottí aró bicí towajjo diyé. Resolution 418 zibá Bormar uore faisala goijjé, íba yó Republican Partyr torfottí towajjo diyonor zoriya óiye dé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.